Uyanık tilki ve saf geyik masalı. Var varanın sürsürenin, baykuşu çoktur viranenin, destursuz bağa girenin hali duman demişler. Ah ne duman ne duman, yaşım 3 müydü 5 miydi daha o zaman. Yediler yemiş, parayla biter her iş. Dediler aptal gitme burada kal, bana bir kız aldılar nikah ettiler. Açtım bir duvak, baktım bir kabak. Ormanların kralı aslan zamanla iyice kocamış. Üstüne üstlük hastalanmış da. Komşusu tilki sık sık konukluğa gelir, hal hatır sorarmış. Aslan bir gün tilkiye yalvar yakar olmuş. Canım öylesine geyik yemek istiyor ki demiş. Hiç anlatamam. Hadi git ormandaki geyiği kandır da getir bana, bir güzel yiyeyim. Tilki ne yapsın? Bir yandan kral, bir yandan kapı duvar komşusu. Ormanda geyiği arayıp bulmuş. Aslan seni istiyor, haydi gel demiş. Ya geleyim de beni yesin değil mi? Gelmem demiş geyik. Tilki, yahu sen gel demiş. Mesele bildiğin gibi değil. Allah Allah, elbet bir bildiğimiz var ki sana gel gidelim diyoruz. Ne yani, ben senin düşmanın mıyım? Yok değilsin ama demiş geyik, duraklamış. Tilki sağına soluna bakılmış, bir dinleyen bir gören var mı diye çevresini süzmüş. Sana bir şey diyeyim mi demiş yavaşça. Aslan son anlarını yaşıyor. Ha öldüm ha ölüyorum. Öyle. Tek tası öldükten sonra yerine kimi geçireyim, kimi kral yapayımdır. Kurdu tutmuyor salağın biri diye. Deve desen neresi doğru ki kral olsun diyor. Kuşları sevmiyor, fili gebeşten sayıyor. Ne desen, kimi söylesen bir kulp tokuyor hepsine. Sonunda ağzındaki baklayı çıkardı. Geyik olsun dedi. Bacakları yamandır, koşup haksızlıkları kovalar. Boynuzları sağlamdır, haklıyı haksıza karşı savunur. En iyisi en hassası geyiktir. Yerime o geçmelidir dedi. Ben de kalktım, sana söylemeye geldim işte. Şimdi kralın yanına gideriz, konuşursunuz, kendi ağzından da duyarsın. Geyikte etekler tutuşmuş sevinçten, uçmaya başlamış. Hemen tilkinin yanına katılıp aslanın inine girmişler. Aslan gelenleri duyunca bir köşeye sinmiş beklemiş. Tilki önden buyur etmiş geyiği. Geyik içeri girer girmez aslan bir kükremeyle saldırmış. Fakat geyik çabuk toparlanmış. Aslan da kocamış bir aslan ya, eli ermemiş ayağı varmamış, ancak bir pençe atabilmiş. O da geyiğin kulağını sıyırıp geçmiş. Geyik korkudan dört nala kaçmış. Hemen ormana gizlenmiş, izini de yok etmiş. Tilki bu duruma fena bozulmuş tabi. Aslana çıkışmış. Amma beceriksizsin birader. Bir çuval inciri berbat ettin. Ben hallem ettim, kallem ettim. Göbeğim yarıldı geyiği sana getirene kadar. Sen bir hakkından gelemedin. Aslan uçlancından yerin dibine göçmüş. Burnunu çeke çeke. Beni bağışla. Biriştir, oldu işte demiş. Ama bir daha böyle aptallık yapmam. Hadi sen git. Yine geyiği tavla bana getir. Bir güzel yiyeyim şunu. Tilki önce yanaşmamış buna. Olmaz mı olmaz demişse de bakmış aslan yaşından sıkılmadan ağlayıp sızlıyor. Peki peki demiş. Gidiyorum ya, bu kez son artık. Ne yaptın işini bitir. Hakla şu geyiği. Sen hiç merak etme. Gelsin hele, tamamdır demiş aslan. Tilki ormana gitmiş. Aramış taramış. Üç bela bulmuş geyiği. Geyik tilkiyi görünce irkilmiş. İh yine mi sen? Güya değil mi? Kralsın, kral oluyorsun dedin, aklımı çeldin. Aslana götürdün. Az daha canıma mal oluyordu. Şimdi hangi yüzle geliyorsun? Hadi yıkıl karşından. Gözüm gönlüm görmesin seni. Tilki, adı üstünde tilki işte. Kurnaz, Hinoğlu Hin. Geyiğin bu dediklerini bir başka yalanla şabadana karşılamış. Aa, bu senin yaptığına ne derler biliyor musun? Demiş. Tam tamına hainlik. Anladın mı? Hainlik. Ben sana kral olacaksın dedim de yalan mı dedim? Hayır. Ama sen korkudan neredeyse yüreğini yaratacaktın. Neredeyse korkudan aslandan bakalım. Neden korkmayacakmışım? Aslan az daha beni yiyecekti. Görmedin mi nasıl saldırdı üstüme? Gördüm ama aslan sana saldırmadı ki.
kulağına krallıkla ilgili iki çift gizli laf edecekti. Onu diyeyim derken sen o korkudan hoplayıp zıpladın. Kaçtın yüz geri. Yani? Aslan yine seni istiyor. Benim gözümde geyikten başka kral yoktur olamaz da diyor. Varalım gidelim şuna yine. İyice dinle, ne diyorsa öğren. Krallığını da al. Bu iş olsun bitsin. Beyinsiz geyik umutla korkusunu yenmiş. Ve yine yola düşmüşler. Aslanın inine gelmişler. Aslan bu kez bütün gücünü toplamış. Bir saldırıda geyiği yıkmış. Neyi var neyi yoksa yalamadan yutmaya başlamış. Tilki de bir kıyıdan olanı biteni seyredermiş. Bakmış aslan hiç oralı değil. Kendisine bir lokma bir şey bile vermiyor. Bir punduna getirmiş. Geyiğin beynini kapmış. Hap diye yutuvermiş. Aslan sıra beyine gelince aramış taramış bulamamış. Tilkiye dönüp ''Nerede bu geyiğin beyni yahu?'' diye sormuş. Kıs kıs gülen tilki bozuntuya vermeden ''Ne beyni?'' demiş. ''Bu kadar şapşal bir hayvanda beyin mi olur? Beyin olsaydı tıpış tıpış kalkıp iki defa aslanın ayağına yem olmaya gelir miydi? Yok onun beyni meyni.'' demiş. İnsan kısmı da öyledir. Pohpohladınız mı? Olmadık yollardan yücelttiniz mi? Bir kabarırlar, bir şişenirler. Gözleri hiçbir şeyi görmez. Kör kör tehlikeye atılıp canlarını kolaycacık harcarlar. Bu da hepimize ders olsun.